consultation au docteur P de Marseille. Hélas, hélas, l'illusion est brève. Enseignez-nous, docteur, quelques longs rêves pour nous charmer. À trop courir le corps demande trêve, il faut rimer. À trop rimer l'esprit manque de sève, il faut aimer. À trop aimer le cœur moins vif achève de se calmer. Hélas, hélas, l'illusion est brève. Enseignez-nous, docteur, quelques longs rêves. Au bord de la Méditerranée. Sur ce lac azuré, délice des étoiles, poussé par la vapeur ou poussé par le vent, j'ai vu 1000 vaisseaux qui cinglaient au levant. Qu'allait-il chercher si loin? Ces blanches voiles? Quel trésor apportait ce rouage savant? Hommes pâles du nord, en longeant ces rivages, regardez leurs temples crôlés, leurs îlots chauves ou brûlés. De vos rudes aïeux, ce sont là les ravages. Vos cœurs ne sont-ils pas troublés? Sur ces mers, elle a pris naissance, celle qui d'un œil sûr dirige vos vaisseaux. Science est son grand nom, instruit à ses travaux. Anglais, et vous, marins de France, faut-il de vos dieux ensanglanter ses eaux? Voyez quel soleil pur a doré cette nymphe, plus blonde qu'un rayon de miel, épanouie à son beau ciel. De vos corps appauvris et froids fondez la nymphe, aux âmes, purgez-les de fiel. Ô pays de force et de grâce, j'ai pour vous tout l'amour qu'on a pour la beauté, et pour les seins féconds qui nous ont allaités. De Brouhav descendit ma race, tout seul se souvient du pays de l'été. En nous l'elbe saumâtre et les neiges des pôles n'ont point infiltré leur langueur. Tel le chef nous mena, vainqueur, tel nous sommes restés à l'Occident des Gaules, vierges d'esprit, vierges de cœur. Toi, mère Auguste, ô terre orphique, de tes abaissements, mère, relève-toi. Les barbares s'en vont, le sabre n'est plus roi. Voici ta fille pacifique qui revient et formule une nouvelle loi. Ô hardis écuyers, rouvrez les hippodromes, leurs jardins aux nobles songeurs. Avec vos toits d'or, vos rougeurs, mirez-vous dans les mers, vos temples polychromes, et souriez aux voyageurs. Pareil aux blanches statues, que les âmes partout se dressant et fort. Sous les rayons du sud, sur les glaces du nord, les barrières sont abattues, l'esprit circule en paix de l'un à l'autre bord. Sur ce lac azuré, délice des étoiles, poussé par la vapeur ou poussé par le vent, j'ai vu 1000 vaisseaux qui cinglaient au levant. Qu'allait-elle chercher si loin, ces blanches voiles? Quel trésor apportait ce rouage savant? Symbole à mes frères. J'ai vu, près du Blavet qui tombe en ses bassins, le port de l'Orient, tout entouré d'écume, sauvagement le soir se coucher dans la brume. Jeanne sort de la mer avec ses hauts gradins, son môle en plein soleil, ses palais, ses jardins. L'odeur des orangers embaume ses approches, et le port retentit du carillon des cloches. Si l'on entre, aussitôt 1000 détours obscurs, vous sentez sur vos bras tomber l'air froid des murs. Tout est sombre et muet. Des boutiques d'orfèvres sortent des hommes bruns mordant leurs pâles lèvres. Quelque chose de triste et qu'on ne saurait voir glace cette cité de marbre blanc et noir. Dans notre Lorient, tout est clair dès qu'on entre. De la porte des villes, on va droit jusqu'au centre. Ainsi marchent ses fils au sentier du devoir.
les deux fleurs. Arrête ton cheval, saute à bas, mon vieux faune, et va, bon voiturant, du côté de la mer. Sur le bord de cet anse où le flot est si clair, coupe dans les rochers, coupe cette fleur jaune. C'est une fleur sauvage, ô seigneur étranger. Là-bas nous trouverons des bouquets d'orangers. Non, laisse l'oranger embaumer le rivage. Pour ces parfums si doux, je suis barbare encore. Mais sur ma terre aussi poussent les landiers d'or, et j'aime la senteur de cette fleur sauvage. Le sommeil. Ma vie est ailleurs et mon âme aussi. Au premier brouillard s'enfuit l'hirondelle. Ma juin la retrouve à son toit fidèle. Pourquoi, bourdelé, m'appeler ainsi? Dieu plaça mon nid sous la fleur des landes, près d'une rivière au fond de granit. Je vole aujourd'hui bien loin de mon nid, mais j'y reviendrai les ailes plus grandes. Pour vous, ô Bretons, voyez mon amour. Comment tout payer de plage en plage, je m'en vais semant la plante sauvage qui devant vos pas doit fleurir un jour. Déjà dans Paris a germé la graine. Si vous y venez le cœur oppressé, vous dites, ici le barde a passé. Voici la fleur d'or, sœur de la verveine. Qu'elle croisse aussi sous les myrtes verts, où tous les chanteurs, délices du monde, viennent saluer la lumière blonde. Ou pour vous, amis, je sème des vers. Mais vous, protégez mes courses lointaines, car les énervés de cœur et d'esprit, et tous ces gloutons que rien n'assouvit, s'en vont par troupeau boire à nos fontaines. Le rêve. Cette nuit, je rêvais, sous une forteresse. Mon corps était couché. Le rêve, c'est pourquoi. Et bombes et boulets, lancés avec adresse, tombaient incessamment, tombaient autour de moi. Tant que je m'écriais, si le ciel ne m'assiste, mon heure va sonner, mon âge, c'est triste. Résigné, j'attendais un des terribles coups. Qu'il vienne enfin, qu'il vienne et creuse aussi ma tombe. Mais rien ne m'atteignait, car ma mère, à genoux, écartait en priant le boulet et la bombe. À un sage, à Teranzio, Mamiani. Sur les bords de la Quassola, sage, vous méditiez plus d'une fraîche idylle, assez rien de fleurs mêlant d'un doigt facile, celle qu'au pur sentier Platon vous révéla. Un jour, le Quirinal vous salua ministre, tant d'espoir et de crainte, aube douce et sinistre. Le poète se tut et l'orateur parla. Sur les bords de la Quassola, quand votre noble voix mourut dans la tempête, vous êtes revenu philosophe et poète, et l'idylle sourit vous disant « Me voilà, ô sainte fleur de l'arc, le vulgaire outrage, qui, lorsque tout périt, survit seul à l'orage, fleur que respirait Dante et qui le consola. »
Lettre à un chanteur de Tréguier. Comme je voyageais sur le chemin de Rome, Yannick cause, une lettre arriva jusqu'à moi. On y parle de vous, brave homme, des chanteurs des Tréguier, vous le chef et le roi. Grâce à Jean, disait-on, sans tes vers point de fête. Au luth il les chante au pardon, et le tisserand les répète, en poussant sa navette entre tous ses cordons. Mon sonneur le sait mieux que matinée l'aude, pour Yannick le chanteur, ce malin Trégorois. Il t'a du bien des crêpes chaudes, bien du cidre nouveau pour rafraîchir sa voix. Voilà ce qu'on m'écrit, et j'ai tressailli d'aise. À moi le bruit, à vous le cidre jusqu'au bord. Sur un seul point, ne vous déplaise, beau chanteur, mon ami, nous serons peu d'accord. Certains libraires intrus sous sa presse maudite a répétri pour vous et travaillé mon grain. Mon cœur de barde s'en irrite. Moi-même dans le four, j'aime à mettre mon pain. Mangez-le. De grand cœur, ami, je vous le donne. Mais gardez, en l'offrant, d'y jeter votre sel. Assez pour la table bretonne. Mais l'eau pure froment un levain criminel. Si quelqu'un d'un méchant fendait votre bombarde, faussez l'anche, ou mettez du sable dans les trous, vous crieriez. Ainsi fait le barde. Le juge peut m'entendre, ami, le savez-vous? Pourtant je veux la paix. Pour les jours qui vont suivre, ce triste hiver, voici ma nouvelle chanson. Que vos sacs se gonflent de cuivre, bien repus, chaque soir, rentrez à la maison. Des forêts à la mer poursuivez votre quête, qu'on redise après vous les conscrits de Ploumeur. Ne chantez pas à pleine tête, faites pleurer les yeux et soupirer le cœur.